2020 год объявлен годом башкирского языка в Республике Башкортостан. Предложение Всемирного Курултая башкир одобрил глава республики Радий Хабиров. В Кармаскалинском районе в течение года запланировано множество культурно-массовых мероприятий. В администрации района в ходе еженедельного оперативного совещания в рамках реализации мероприятий, посвященных году башкирского языка, перед собравшимися выступила председатель исполкома Курултая башкир нашего района Эльмира Галиахметова. Она ознакомила участников совещания с основными направлениями деятельности местного отделения общественной организации, основной целью которой остается популяризация башкирского языка и расширение практики его применения. Бойороҡ буйынса 20 йылдың ғинуарынан алып декабренә тиклем республикабыҙҙа башҡорт теле йылы иғлан ителә. Инициативаның төп маҡсаты башҡорт телен популярлаштырыу һәм республика һәм башҡорттар күпләп йәшәгән төбәктәрҙә уны уҡытыу шарттарын төрлө кимәлгә яҡшыртыу, шулай уҡ Башҡортостан Республикаһында башҡорт теленең дәүләт теле булараҡ ҡулланыу даирәһен киңәйтеү маҡсат булып тора. Беҙҙең районыбыҙҙа ошо башҡорт теле йылы бик матур үтер тип ышанабыҙ, әһәмиәтле үтер, файҙалы үтер. Саралар бик күп үтә районыбыҙҙа, бөтәгеҙ ҙә беләһегеҙ. Һәр ойошма ентекле әҙерләнә. Ошо башҡорт теле йылы сараларынан да бер кем дә ситтә ҡалмаҫ тип ышанабыҙ. Рәхмәт. На сегодняшний день администрацией района подписано распоряжение, утверждающее план мероприятий, первый из которых состоится уже 5 февраля 2020 года в конференц-зале сельского дома культуры села Шаймуратова.